aleykum. Aleyküm selâm, qızım. Adıñız, soyadıñız nasıl? Adım Safiye, soyadım Vaniyeva, Vani aqayıñ qızı edim. Anamnıñ adı Medine edi. Doğdıq Urkusta köyünde. Urkusta köyü balaban bir köy edi. 500 hane Urkusta yaşay edi. Qoranda yaşay edi Urkusta degil, asıl Urkusta 500 hane degenge baqma. Urkusta balaban köy, 500 hanesi bar edi işte. Nu, cenk kencek Urkustada eki kolhoz olğan. Kolhoz balaban dep bölgenler, eki kolhoz yapqanlar. Bir kolhoznıñ adı Telmi kolhoz edi. Bir kolhoznıñ adını unutqanım, bilmeyim. Nasıl kolhoz edi? Nu, bizimkisi Telmin kolhozı eki male edi, yuqarı male, aşağı male. Biz oturğan yerimiz aşağı male sayıladı. Köyüñizde daa qaç soqaq bar edi? Soqaqları çoq edi. Prâma soqağı dey ediler, Orta male soqağı dey ediler. Yuqarı maleniñ soqağı, bizim male soqağı, Orta male soqağı edi. Bizim evimiz özü dükân edi. Kolhoz qurğanda özü bir vaqıtte babam kolhoz olmazdan ögüne özüne bir ufaq dükânçıq açqan. Kolhoz qurulıp netken soñ, soñ aytqanlar, ana, siziñ eviñizde dükân olğanını er kes bile, Biz onı kolhozğa tükân etip alayıq, arenda berik sizge dep. Beş kümüş arenda bizge berediler, bizim evimizniñ yarımısını tükân etkenler. Orta malede. Gülerni balaban bir malede oturğan edik. Cenk başlağan soñ işte, cenk vaqtı mektepler qapaldı, kolhozlar toqtaldı. Er kes bölüngen nelerde Tarlalarda nelerde birisi tütün saçtı, birisi bağ asradı, birisi yüzümciliknen oğraştı. No, men anam tütünde, tütünde çalışa edi. Biz bala olğanda başta fidesini östüreler, a o fide ösken soñ, daje yedi-sekiz yaşında balalar barıp al tütün fidelerini öglerinde taşlap çıqadıq. Olar tüynen saçıp çıqadılar. Arttan aqaylar polvankanıñ suv qoyıp keterler, öyle tütün östürediler. Qışta demet basalar, o tütünlerni yahşı ayaqlarınıñ üstünde sıypap-sıypap, sort-sortundan ayırıp, soñ tay basadılar. Tay basmada spets olmaq kerek, bilmek kerek. Men anam spets sayladı, tay basadılar. Biz olarnıñ yanına barıp tütünlerini demet deyediler. Sortından işte tezleysiñ qurutqan soñ. Öylesine çalışqanlar, netkenler. Onıñ episini aytsam, balam, o balaban bir kitap olur. Nasıl daa köyler yanıñızda bar edi? Yanımızda Kokus köyü bar edi, u yerde Satik köyü bar edi, Uzuncı köyü bar edi yaqın. Nu, pek yaqın u yerde Satiknen Uzuncı köy edi. Kokus köyü bayırnıñ öbür tarafında edi. Öylesine köyler dağlarğa çıqsalar, adamlar, çobanlar, tuvarcılar bir-birinen körüşediler dağlarda. Şu köy adamları işlerini yapqanda nasıl yırlay-yırlay ediler? Misal ketiriñiz. Endi o vaqıtta türküler özleri duydurğanlar. Bilezine yırlar da Adamlar özleri uydurğan yırlar da bar edi. Bir türkü bile edim, anam er vaqıt aytadı. Ana, köyün bir fuqare nesi olğandır da, bizim köyde beş at bar, bir aranda baqalar. Ayvançıqlar azğınlıqtan üpürseñ de yıqıla dep. Analarını yaramay baqqanlar, öyle türküler uydurğanlar. Endi daje aytqanlar, Ah, bizim köyün reisi aş aşamay, suv içmey, baş dumanlı yürmekten iç bir vaqıt vazgeçmey. Ana, kördiñmi, özleri uydurğanlar, predsedatelni kritikovat etkenler. Köyde nasıl mal baqa ediler? Qoyları da bar edi, sığırlar da bar edi. Çobanlar yürediler, qoy çobanı dey ediler, tuvar malcılar, tuvarcılar dey ediler. Evde nasıl eski milliy eşyalarnen qullana ediler? Bizim evimizniñ içinde özümizniñ peçimiz bar edi. O peçte anam özü ötmek pişiredi, netedi, içeriden yaqadı. Özü peçte aladı, küreknen ötmekni qoya, pişire, çıqaradı. Beş-altı ötmek bir künde, bir afta bizge yetedi. Babam erte ölgen. Men babam ölgende 40 künlük bala qalğanım. Tap 33 senesi babam ölgen. Köyde nasıl bayramlarnı ve nasıl qayd ete ediler? Bayramlarnı pek yahşı, adamlar birliknen Oraza bayramı, Qurban bayramı, episilerini yahşı-yahşı keçire edik, balam. Siz torunlarıñızğa nasıl masal, anineler aytasız? Qozlı Kürpeç masalını birinci kere özüm eşitkende er vaqıt ağlay edim. Bir Fatma qomşumız bar edi, o masalcı bitay edi. Baradıq, Fatma bita, aytsañ bir masalçıq dep, o masal aytsa, ebet, biz de balamız, ıncınasıñ, o bir nelerde, soñ Ağlay edik. Çıqsa ne-nanem, çıqsa ne-nanem, Çıqıp da seyran etse ne-nanem. Men belledim, boş keliyor, Han Ceyrada baş keliyor. Qozul Kürpeç, Qozul Kürpeçnen Baysultan Bikeç, bu eki dane bay olğan. Ekisiniñ de apayları yüklü qalğan. Bu eki bay kitkenler ahotağa, işte, avcılıqqa. Bir atlı kele, felânça bayın oğlu oldı, dey, adını Qızıl Kürpeç adadıq, dey. Arası bir kün keçmey, ekinci atlı kele, haber aytıp, felânça baynıñ apayı qurtuldı, qız oldı, adını Baysultan Bikeç adadıq, dey. Bu eki qart bir-birinen aysa quda olamız, etek yırtışamız, deyler. Ana, sen de baysıñ, men de bay, balalarnı bir-birine evlendirerik, dey. Kele vaqıt keçe kete, bir bay öle. Soñ ekinci bay bir ortağa bir cadı bitay tüşe, sen dey endi qızıñı şu nege fuqarege bereceksiñ, onıñ babasınıñ baylığı kiter, sen onı berme, dey. İşte, öyle etip olarnı böleler. Bularnı bir yaqqa köçüreler, bular bir yaqta kite. Soñ anası başlay ağlamağa, etme, eyleme, balam, dey, ne qadar ayta. Türküler de ayta, amma balasını toqtatamay. Qozul Kürpeç Baysultan Bikeçniñ artından kite. Barıp, aylarnen yürip, onı tapa. Olarnıñ evinde çoban olıp yaşay. Bir kün endi Çetten birisi köre, bu dey, Qızıl Kürpeç, dey. Yoq, o, dey, mında kelemez, dey. Keliñ, sınap baqayıq, dey. Soñ o da aysa, dey, bütün yaşlarnı çağırayıq, dey. Qızıl Kürpeç olsa, o, Baysultan Bikeçni qoşmastan türkü yırlap olamaz, dey. Soñ o da yırlay. Özü işte, özüni duydura. Altayda çoban, yürüdim de bikeç, Bir kün de boyun körmedim bikeç. Altay on kün degen de bikeç. Şükür de boyuna kördim de bikeç. Alıp başını kesip yibereler de. Anam demi yırlağan beytim, oña yırlay, anasına çıq baq, anam, çıq baq, anam dey. Men belledim, olar onı tapmazlar, boş kelediler dey. Hancırada baş keledi. Ana öylesine soñ o da özüni alıp ketip, onıñ yanında Pıçaçıqnen saçın arasına qoya, özüniñ adamlarına duydurmayıp, soñ men de, meni bir daqqa qaldırıñ, men özüm mezarlığımnı tüzetecem dep, özüne pıçaq ura, özü bu yerde öle. Onı da o yerde kömeler, arası eki yıl keçen, bir yıl ortada kene o cadı tiken çıqa, ekisiniñ ortasında. Ana o cadı ayırdı da olarnı. Endi o şipovnikke biz cadı tiken dey edik, şipovnik çıqa. Öyle masal bar balam. Daa bilmeyim, çoq masallar bar. Aydı. Köyüñizde nasıl soyadları bar edi? Ne bar edi? Soyadları. Familiyalar köyde. Oy, bizniñ familiyalar onda çoq familiyalar, onda çoq adamlarnıñ lağaplarını aytqanlar. Familiya eki adam, bir anav Bekir, bu Bekir, u Bekir, birisine Çoban Bekir degenler, birisine Tükâncı Bekir degenler, birisine Patlaq köz Bekir degenler, anavlerine. Lağapı çoq olğan o Kusta köyüniñ adamlarınıñ. Lağapnen aytsa, tez tapıla. Familiyasınen aytsa, yedi-sekiz adamnıñ episiniñ familiyası bir, onı поka qıdırıp tapacaq, qaysı mallede otura, qaysı ne. Onıñ içün Çoban Bekir degenler, tükâncı degenler, Patlaq köz degenler, qulaqsız, er türlü lağapnen. Neler keldi başıma, Ah, daha neler kelecekler, Bu belâ aldı başıma. Ah, daa neler kelecektir, Bu belâlı da başıma. Şu dereniñ alqımı da Siyada yüzüm salqımı. 18 yaşına bir yaş qızçıq Aldı benim aqlımı. 18 yaşına bir yaş qızçıq Aldı benim aqlımı. Şu dereniñ uzunı da Soqalmadım buzunı. Çoq yalvardım anesine, Alamadım qızını. Çoq yalvardım anesine, Alamadım qızını. Aydı, Pek güzel yırlaysız. Sağ oluñ.